tawite Pathien thucha hrilna hang nei ei tih. Ei thupuia dingin Pathien rawl hri ti hi a nih. Mi ṭhangpuitu dingin Bible chang Johan bung 10-na chang 27-na hang tiem ka tih. Ka beramhaiin ka rawl an hriet hlak, kei khawmin anni chu ka hriet, anni chun an mi zui hlak. Isu Krista khawvela rawng a bawl lai khan ṭawngbau tam tak a nei a. Chu laia a ṭawngbau tam tak laia pakhat chu Chanchin Ṭha ziektu Johan hin bung 10-na chang 27-na hin a lo record a nih. Isuin ka beramhaiin ka rawl an hriet hlak a ti. Hi hi statement hi ei hang en chun sap ṭawng tak chun emphatic statement a ni a. Emphatic statement ei hmang hun chu ei thil hrila khan ei chieng ur takin, strong deuvin, huoisen takin ei hril thilhai kha emphatic statement ei ti hlak a. Isu Krista hin ka beramhaiin ka rawl an hriet ding maw a ti naw a. Ka beramhaiin ka rawl an hriet el thei a nih khawm a ti naw a. Ka beramhaiin ka rawl an hriet hlak a ti a nih. Job 33-na chang 14-na chun Pathien chun kawng hrang hrangin mihriem kuoma thu a hril hlak, Delhi version. Pathien chun kawng hrang hrangin mihriem kuoma thu a hril hlak a lo ti bawk a nih. Le ei thupui hung lak suok le ei Bible chang hung tiemahai khan ngaithlatuhaiin mani le mani ei lo indawn dinga ka dit chu ringtu, Pathien ringtu, Pathien nauhai ei ti a, ṭawng danga chun beramhai, Isu hi berampu, eini hi beramhai ei ti hlak a. Beramhai ei nina ngirhmuna hin Pathien rawl hi ei hriet ta hlak am? Pathien rawl hi voi khat pek ei hriet ta hlak am? Annawleh Pathien rawl hre ding hin ei ngaituona, ei lungril hi ei lo pek ta hlak am? Pathien rawl hre dingin ei lo indaw ta hlak am ti hi ngaithlatuhaiin mani seng lo indawn inla ka nuom a. Hi radio le TV hai hi iengtik lai khawm darkar 24 sung hi station-a inthokin an hung transmit a, an hung thawn suok a. Miin TV, radio a en nuom a ni chun va switch on el kha a hmabak a nih. Naupang umna in sunga chun cartoon channel hi ei subscribe deu fur a. Naupangin cartoon channel hi an en nuom em em a. Cartoon an en nuom a ni chun cartoon channel kha ei va hmet tawk el a nih. Chuonghai po po ei thawna ding chun TV main switch kha ei va on a, a hung suok el hlak a nih. Ka hril nuom chu TV ei en nuom a ni chun TV nei a ngai a nih ti ka hei hril nuom a nih a. Pathien rawl hre nuom chun Pathien le inzawm a ngai a nih. Pathien rawl hre nuom chun Pathien nei a ngai a nih ti kha ka hei hril nuom tak chu a nih. Chuleiin ringtuhai, TV en nuom si a, TV nei bawk si lo, Pathien rawl hre nuom si a, Pathien nei bawk si lo ringtu kha um thei a ni leiin mani seng ei lo ngaituo dingin ka hei nuom em em a. Johan bung 15-na a chun Isu Krista ṭawngbau bawk, kei grep hrui tak tak ka nih, keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih, Isu Kristan a lo ti a nih. Grep hrui le a lo inhril khi a, eini a kauhai, eini a kauhai chu grep hruia chun, grep hruia chun ei um zing naw chun, ei kha den ra ei nei thei naw. Keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih tiin Isuin a mi lo incha a nih. Kum 2005, 2006 khan kum hni tling rak lo Karimganj College-a Department of English-a lecturer-in ka lo chel a. College-a kum hni tling vang ka um lai khan ruol tam tak thawkpui colleague ka nei hman a. Tuhin kum 10 chuong a lo ni ta a. Karimganj College-a ka thawk laia ka ruol ṭha, ka colleagues ka thawkpuihai khan mi hung phone ding ni hai sien la, ka hriet tawl ka ring ta naw a. An number ka nei a, an number hai ka save a ni ngawt naw chun, number danga inthokin mi hung phone hai sien la, tu mi na ka ti a ngai ding an ta. A san chu annia ka um zing ta naw a, anni khawm keima an um zing ta naw leiin, kan in relationship-na kha a kar a hla ta leiin, an rawl hai khawm ka identify thei ta naw ding a nih. Amiruokchu tuta ka thawkna Assam University Silchar campus-a hin thawkpui colleague iemani zat ka nei a. Chuonghai chu ni tin tina ka ihmu hlak, ka aho hlimpui hlak, thingpui ka dawnpui hlak, meeting-a hai khawm kan ṭhungpui hlak hai an ni leiin, an ṭawng dan, an ṭawng dan ki, an inkhul dan, an innui dan hai chen khawm ka by heart em em a ni thung a. Chuleiin chun tuta ka thawkpui mek, regular-a relationship ka neipui, ka thawkpui hai hin, number dangin an mi phone a ni khawmin, "E, i mana i number i thleng maw, i phone a sie maw?" ka hei ti nghal thei a nih. Tu mi na khawm ka ti ngai ta nawh. Number dangin phone an mi phone khawmin an rawl kha ka hriet hne sawt tak leiin, ka ruolhai hi, ka colleagues hai hi ka hriet thei a nih. Chu chu a san chu regular relationship kan nei leiin, an inkhul dan chena khawm, an innui dan chena inthawk khawmin ka hriet thei a nih. Kei khawm an mi hriet thei a nih ti kha ka hei hril nuom bawk a. Pathien rawl hriet dan kawng hi ringtuhaiin ei dawng dan an ang naw seng a. Thuthlung Hlui ei en chun Pathienin zawlneihai kha a biek hlak a. Abraham hai, Mosie hai, Noah hai hi Pathien le lo inbie vawng an nih a. Thuthlung Thar ei hung chun, tirko Paula, Saula a ni laia Damaska khaw kawla Isu Krista Thlarauin a biek ti ei hmu bawk a. Ei tulai khawvela ngei khawm, Pathien a inthawka rawl ei hmu dan, ei hriet dan hi an ang naw seng a. Mi ṭhen chu direct-a Pathienin a biek dam ei la um zing tho a nih. June, May thla khan ei ram sunga ei unaunu pakhat kan hmupui a, ama chu ṭawngṭaina tieng panga thilpek dawng a nih a, Pathien mi a nih a, kan ho hlim a, hieng ang Pathien a inthawka thilpek a dawng ṭan dan hai kan dawnna a chun a hril a. A hma chun ka nunghak lai chun inkhawm taima bek bek khawm ka ni naw a, mani ning ninga hi um ve, inkhawm bek bek lo, sel pher phura hi um ka nih a. Ni khat chu loa ka fe a, ka hung kir tieng in ka tlung tawmin Pathienin a mi biek a. Chu chu a mi biek nia inthawk chun ka thaw dan ding hai, ka um dan ding hai, ka thil thaw ding hai a mi hril a. Chu chu nia inthawk chun hi thil sukdam theina thilpek hi a mi pek ta pei a. Chu chu nia inthawk chun inkhawm hai le, Bible tiem hai le, Pathien inpakna hla hai khawm ka la inchuk fawm a nih. A hma chun ka nunghak lai chu chuong lawm lawma sakhaw mi khawm ka ni nawh, a ti a. Sakhaw mi lo ni bek bek lo khawm Pathienin thilpek a pek thei a nih ti khawm ei zuk hriet thei nghal a. Ei hril nuom tak ruok chu Pathienin a mi biek dan, Pathien rawl ei hriet dan hi an ang seng naw a nih. Ṭhenkhat ruok chu Pathien thu, Bible chang dam hmangin, Pathien hla thu dam hmangin a mi biek thung a. Hi taka hin naupang tia inthawka Sunday School-a lo sei lien lo, Pathien thu le hlaa lo intat ngei lo mihai chu Pathienin, Pathien thu le hla hmangin a mi biekin khat khawp el a. Amiruokchu Sunday School-a inthawka lo sei lien a, pangngai taka ringtu nun, ringtu Christian sungkuo inthawka lo inṭhang lien hai ruok chu mi tam tak chu Pathien thu le hlahai hin Pathienin a mi biek hlak a, Pathien rawl ei hriet hlak a. Mi ṭhenkhat ruok chu ei lungril sungril taka ei thlarau kuoma Pathien rawl a hung tlung hlak a. Kei ngei khawm hi voi iemani zat hi Pathien mi biekna, Pathien rawl hi keima hin a hung tlung ta a. Tulai hnai el a hi kan naupa upa lem phing tienga harsatna a nei leia Pathien kuoma ka ṭawngṭaina, Pathien mi dawnna khawm a um nghe nghe a. Kan naute pa hi kum bul February thla vela inthawk khan hrisel lovin phing tieng pang an sawisel a. Tu hin kar thum vel a ni ta a, a phing tieng pang a sawisel naw, gas a hung inform hlak a. Chuong anga gas a hung inform chun a mi her a, a tia, a na a hriet hlak a, a chang chun a ṭap hlak a. Kar hmasak deu lai hai lem khan chu nu ka chau a nih a tia, a hun tam lem hi khuma hin a hmang a, a suok naw hrim hrim a, inhawi a ti deu chang hai hin mobile hai hi an hnelpui a. Ka chau a nih a ti ngawi ngawi a, khuma a zal a, a thlek ngawi ngawi a, ka en a, ka lunginsiet a, ka hmangai em em a. Pathien hi voi tam ka rawn ta a. Ni khat chu Pathien kuoma kan vuok kawi a, lungril sai i puon silin, Lalpa, ka hrietna le ka thiemna hi chu a lo va tlawm lawm lawm ngei de aw. Ka hmangai ka nau natna khawm ka sukdam thei naw nih. Lunginsiet takin hi ka nau dinga i mi pek, hi naupang pa hi mi sukdam pek rawh. A ni si naw a ni chun hi natna hmangin keini a nu le pahai kuoma hin ieng am thu hril nuom i nei a. Annawleh kei ka kuoma hin ieng am hril nuom thucha i nei a ni am a ni. I nei a ni chun Lalpa hril rawh le, i bawinu hin ka ngaithlak ka ti a. Pathien mi dawnna chu ka nghak ta char char a, Pathien kuoma chun ka ṭawngṭai a. Pathien dawnna chu hmu ngei ngei dingin ka na ka sit a. Pathien ka buon ta a. Chu nia Pathien rawl keima a hung tlung chu, i nau a dam naw a, a chau ngawi ngawi i hmu thei naw, i nau a ni leiin i lunginsiet a, i hmangai a, i lungril a na maw. Khang ang bawk khan nang khawm thlarau rama i chau a, i thlep ngawi ngawi pha hin ka lungril hi a na hlak insawn naw a mi ti a. Chu nia inthawk chun ngaituona tam tak a min neitir a, Pathien rawl chu keima ka lungril sunga hin a hung tlung ve hlak a nih ti kha ka hei hril nuom a nih a. Chu chun mi tam tak chu rinumna ruom, natna ruom, mangangna ruom ei hraw hin Pathien rawl ei hriet hlak a. Mi tam tak an chanchin ei hriet rawp a, an nat hmaa Pathien lo hre ngai bek bek nawhai dam, natna khuma dam Pathien an hmu a, Pathien an hung nei pha ta ti khawm ei hmu a. Sam number 119, chang 67 le chang 68-na chun, sukrinuma ka um hma khan kan vak hmang hlak a, tu ruok hin chu i thu ka zawm ta, a lo ti a. Chuleiin sukrinumna ei tuok chang, rinumna ruom, natna ruom, mangangna ruom, beidongna ruom hi mi tam tak ta dingin Pathien rawl hrietna a ni rawp hlak a nih ti khawm a hretuhai ei nih. Le eini tieng panga inthawkin rawl chu um sien la khawm, eini tieng panga inthawka a lo hriet dan, a lo receive thu kha a poimaw hlein ka hriet a. Ni khat chu department-a ka fe a, kan ruolnu pakhat hi lampui danga inthawkin a hung a, kei a tungin ka fe a, ama sukin a hung a. A mi lo biek a ni awm a, chu chu ni chun ka lungrila hin thil indim takin ka ngaituo a nih. Ka ngaituo a, lamlien sira khan ka lawn pei a ka fe a nih. A zinga kan inhmu nawk chun a mi ti a, Kim, zani khan ka biek che a, ka ko che a, i hriet ṭhak naw a, ti a. E, ni ngei chu ti, zani khan ngaituo ka nei a ni kha. Ngaituo ka nei a, ka thil ngaituo kha a dim taluo a, ka ngaituo nguk taluo lei khan, ka mitin a lo en el thei che a na chu ka hmu naw che a nih, ka ti a. Chun voi khat dang chu kan university-a Teachers Association-a kan president pa hi a buoi a buoi thei, file chawi ta lawn vat vat hlak a nih a. A buoi a buoi thei a nih a, ni khat chu ka campus sunga kan tuokpui ding a nih a. Ral hla deu hlek a inthawka hung kha ka hmu a. A buoi thei em el a, mi be chuong naw ni e, kei khawm a be dal ka ti, biek tum dal ka ti, ka ti a, ka lawn pei a, ama khawm chu hung lawn thla pei a. Chu a kar nawk kan inhmu chun, Kim, kha ni khan i mi chang, i mi dawn ṭhak naw a, ka ko nasat ve che le mi ti a. E, sir, sorry taluo, sorry taluo. I buoi em leiin, i mi biek hman khawm ka ring chuong naw, kha lei khan ka attention kha ka lo pek naw hrim hrim che a. Chuleiin chun i mi biek le i mi ko khawm ka lo hriet naw ni chu ti ka ti a. Voi khat dang thung chu ka ruolnu bik ka kawla inṭhung, kan room hi adjacent a nih a, ka sir ela inṭhung a nih a. Ni tin tina kan hmupui, thingpuihai ka dawnpui, ka hohlimpui, ka titipui hlak iengkima, department thuhai ni sien la, mimal thuhai, sungkuo thilhai, thuhai khawm ni sien la, ka hohlimpui hlak ka ruolnu hi gate ka suok dingin ama gate a hung lut a. Ral a inthawka ka zuk hmu chun, e, khu khu, a mi biek ngei ding a na ka ti a. Ka hei fe pei a. Ka ti ang ngei chun a mi biek ngei bawk a. A rawl chu ka hriet ngei bawk a. Kei khawmin ka biek ngei a, ka rawl chu a hriet ngei a nih. Hi example pathum ka hang hril a, ka hang hril nuom chu, ṭawngtuhai hi ṭawnghai sien la khawm, eini a hretu dinghai tieng pang kha ei lo inbuotsai naw chun, a hmasa taka ka hril ang khan ka ruolnu chun mi lo be sien la khawm, thil dang ngaituo ka ni lei khan a mi biekna rawl le a ṭawng ka hriet naw nih. A pahnina example ka hang pek a khan, a mi biek khawm ka ring chuong naw leiin attention kha ka pek naw hrim hrim lei khan a mi biek kha ka hriet naw a. A pathumna khan ka ruolnu chu mi biek ngei a tih, ama khu chu mi biek ngei ding a nih, kei khawma ka biek ngei ding a nih ti hriet chiengna khan kan inbiek ta ngei ngei a. A rawl ka hriet a, ka rawl a hriet a, khang khan kan kara khan titina, hohlimna, conversation kha kha ni khan a um thei a nih ti kha chung example pathumhai chun ka hei hril nuom a nih a. Chuleiin chun Pathien rawl hi suok dia sien la khawm, eini a hretu dinghai, ringtuhaiin ei nakawr ei daw a, hriet tuma ṭhang ei lak naw chun a ṭawng thlawn el ding a nih Pathien kha, ti kha ka hei hril tumna a nih. Le ei chang tlang, ka beramhaiin ka rawl an hriet hlak ti kha, YouTube-a hai dam hmu ding tam tak a um a, berampu le beram, a tak taka berampu le beramhai khawsak hi hmu ding a um a. Vawisun khawm khan ka en a, YouTube-a hin video clips tam tak archive-in a um a, en theiin a um a. Berampuin a beramhai chu huona an thlak tir a, hlobet an pet mawl mawl a. Chu lai chun berampu ruolhai chu huon pu tieng chun an um a. A ruolhai chu researchers ni ngei dingin ka ring a, an en a nih. A hmasa tak khan an ruolnu pakhat khan beramhai chu a zuk ko a nih. Beramhai chun an hlobet pet pangngai chun an pet mawl mawl a, voi tieng khawm an en naw, chang tieng khawm an en naw. A ko dawk thei naw an nih. A pahnina khan a hei try nawk a. Chuong ang bawk chun an beramhaiin an hlobet pet kha an pet ngar ngar a, voi le chang khawm an en chuong naw. A pathumna chun a hei thaw nawk a, chuong ang bawkin an hung dak sin naw hrim hrim. A tawpna a palina chun berampu chun khawm ken hei thawng ka ti, en ro aw, a ti a. Voi khat char a hei kona a rawl an hriet chun, an hlobet pet lai kha an chawlsan a, an hung tang a, berampu tieng kha an hung nghat ṭhip a nih. Chuonga voi hni voi thum a hei ko chun an umna kil tin senga inthawk khan, an umna hmun senga inthawk khan an hung tlan khawm a, berampu kuoma chun an hung a ni chu. A tak taka beramhai le berampu inkar hi ei en chun, Isu Kristain ama berampu a nia, nang le kei beram anga a mi tekhinna hin ei kar hi lo va hla awm de aw. Eini chu ei berampu rawl hre lo hi tam tak ringtu ei um a nia ti dam ngaituona min nei tir a. Chuleiin chun beram inti bawk si a, berampu rawl ei hriet naw a ni chun, beram anga ei lo inngaina hi en ngai suol el am a ni aw. Awle, berampu rawl hre tum hin ei nakawr hi ei lo daw naw hrim hrim lei am a ni. Awle, khawvel lungkhamna le ei natna le ei harsatna le natna mi thlak bawktuhai hi eini a hin hmun a chang lien taluo leiin Pathien rawl hi hriet tumna lungril nei khawmin ei lo indaw ngai naw lei am a ni ti hi inngaituo ding tam tak a umin ka hriet a. Johan bung 15-na nakie ei hang hril tak ang khan, keima um zing ro a ti a nih. Keima um zing ro, nangni in kha chauin in um chun iengkhawm in thaw thei nawh, ra khawm in nei thei nawh, a ti a nih Isu Kristain. Korinth khatna bung 6 chang 17-na ei en chun, Lalpa inzawmpui ruok chu ama le thlarau pakhat, thlarau pumkhat an nih a ti a nih. Lalpa inzawmpui ruok chu ama le thlarau pumkhat an nih. Johan bung 4 chang 23-a, Isu Krista le Samari nuhmei inbiekna ei hmu a. Isu Kristain Pathien chibai buktu tak takhaiin thlarau le ti tak takin Pa chibai buk an tih. Pa chun chuong ang mi chu ama chibai buktu dingin a zawng a nih, a ti a nih. Pathien chibai buktu tak takhaiin thlarau le ti tak takin Pa chibai buk an tih. Chuong ang mi, chuong anga Pathien chibai buk mi, worshippers hai ang chu a nih Pathien khawmin a dit a, a i zawng chu ti ei lo hmu bawk a nih. Le iengtina Pathien rawl chu hriet en beisei ding am a na ringtuhaiin, iengtina hre dingin am en beisei ding, en buotsai ding ti hi question ang rengin ka hei siem a. Lalhai pakhatna bung 19-na chang 11-na hi hei tiem ka ta, hi hin inchuk ding a mi pek niin ka hriet a. Lalhai pakhatna bung 19 chang 11-na chun, bung 19-na hi Elija Horeb-a a tlan hmang thu a nih a. Chang 11-na, ama chun, "Va suok la, tlanga sawn Lalpa hmaa va ngir rawh," a ta. Chun ngai ta, Lalpa chu a hung a, thlipui hrat takin tlang dam chu Lalpa hmaa chun a hung mut kak a. Lungpuihai chu a koi rem rum a, nisienlakhawm thlia chun Lalpa chu a um nawh. Chun thli hrang zo chun simkhawlei hnuoi a hung inhning a, nisienlakhawm simkhawlei hnuoi inhninga chun Lalpa chu a um nawh. Chun simkhawlei hnuoi inhning zo chun mei a hung suok a, nisienlakhawm meia chun Lalpa chu a um nawh. Chun mei zoa chun rawl innem tak el hi a hung suok a. Chu rawl innem tak ngei chu a nih. Elija bia, hi taka hin ieng am i thaw a na, Elija titu chu. Hi ziek hi a ṭha ka ti em em a, inchuk dinga min neitirin ka hriet a. Ei hang hmu tak le ei hang tiem tak ang khan, Horeb-a Elija a tlan hmang a. Puk kara an bia. A mangang em em, a beidawng em em laiin Lalpa Pathien a hung a, hi taka hin ieng am i thaw a na, va suok rawh tlanga sawn a ti a. Lalpa a hung inlar a, Lalpa a hung chun, ei hang tiem tak ang khan, thlipui hrat tak el a hung a, lungpuihai a kak rem rum el a nih. Chu thlipui chu a hrat taluo a. Chu chu zoa chun a pahnina simkhawlei a hung inhning nawk a nih. A pathumna mei khawm a hung suok a nih. Pathien hung inlang kha, khawvela thilsiem, Pathien thilsiemhai khawm khan an suklang a nih. Thlipui hrat tak a hung hrang a, lungpuihai an kak ṭem ṭup a, an koi rem rum a. Chu chun simkhawlei hnuoi khawm a hung inhning a, chu chun mei khawm a hung tla. Chuonghai po po chun Pathien a um nawh, Lalpa a um nawh. A tawp taka chun rawl innem chat el, sap ṭawng takin still voice a hung suok a. Chu chu rawl ngei chun a nih Elija chu a biek a. Hi taka hin ieng am i thaw a na, Elija, tiin. Hi hin ieng am inchuktir dinga a min neitir a ka ti a, ka ngaituo ta a nih. Revival ei thaw a, ei hlim a, ei inri rem rum lai hin Pathienin a mi biek dal thei a nih. Ei hlim a, ei khek vung vung a, thil dang ngai lova, biekina zan sawt tak tak hai khung inri rem ruma ei hlim a, ei revival lai hin Pathien rawl chu a um dal thei a nih. Ei insung a chim a, ei nau le tehaiin ei thu an awi naw a, Setanin a ambush a, Setan ṭhuoi hmanga an umna leia ei insunghai a chim zo a, ei tu le tehaiin ei thu an awi naw leiin ei insunghai a chim rem rum a, lungngaiin Pathien ei ko hun lai takin Pathien rawl chu a la hung dal thei a nih. Chuonghai po po zo hnunga thlipui hrat tak, lungpuihai ngut kak ṭhek ṭhuk thei, simkhawleihai inhning zo, meihai khawm a tla zo ta. Chuong po po chu Elija chun a en a, a tuor zo vawng a, a tawpa chun rawl innem chat a hung suok a. Chu chu rawl ngei chu a nih Elija betu. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Job 38-na chang 1-na ei en chun, Job 38 chang 1-na chun, thlivira inthokin Lalpa chun Job chu a dawn a, ti ei hmu a nih. Thlivira inthokin Job chun Lalpa chu a dawn a, ti ei hmu. Job-a chanchin hi hril ngai lova a hretuhai ei ni a. Bung 1-na, bung 2-nahai ei tiem chun Job-a chanchin hi a chieng em em a. Setan kuoma Lalpa Pathienin phalna a pek leiin, a felna, Lalpa a felna le a ringumna fie dingin Setanin nasa takin Job-a taksa chunga hin thil a thaw a nih ti ei hmu a. Khuoihliin an pan a, a pumin an pan a. Chu el khela chun a beram chalhai, a bawng chalhai, a sabengtunghai, a sanghawngseihai, a siehlawhai, a naupasalhai po po khawm an thi a nih. Hieng lai hin nasa takin Pathiena mi fel Job hin Pathien kovin a ṭawngṭai ngei a nih. Nisienlakhawm a tuor dinghai po po chu Pathienin a fiena hmangruo an ni tlat leiin a ṭawngṭaina hin, Job-a ṭawngṭaina hin hienghai po po hi dangin a um el naw a nih. Chu laia ka ṭha ka ti em em chu, bung tawpna ei en chun, bung 38-na chang 1-na khan, thlivira inthokin Pathien chu Job-in a rinumna tuor ding po po, a mangangna tuor ding po po, a natna tuor ding po po, a tuor zo vawng ta. Bung 38-na chang 1-a khan, Lalpa chu thlivira inthokin Job a be dingin a hung suok a ni chu. Bung tawpna tak ei en chun, Pathienin Job hi malsawmna a lo dawnghai nek a let hniin mal a sawm a nih ti ei hmu bawk a nih. Chu chuonghai chu a um theina san chu ieng am ning a ta ei ti chun, Job-in Pathiena a ringumna kha a chel det tlat a. Harsatna le mangangna a tuok lai le, a taksain harsatna namen lo, khuoihli pannain a bawm lai khawmin, a nauhai po po, a hmangaihai po po an thi zo a. A hausakna, a beramchalhai le, a bawngchalhai le, a sabengtunghai le, a sanghawngseihai popo lak pekin an um zo ta. A bank account popo a ruok vawng ta hnung khawm khan Lalpa a ringumna kha a la chel tlat leiin a tawpa Lalpain hlivira inthokin hung suokin a hung biek ta a nih. A tawpa tawpa chun a malsawmna lo dawng ta let hni Lalpain mal a sawm a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun vawisun nia ka hang hril nuom tak chu ringtu ei ni a, Pathien nauhai ei ni a, beramhai ei nina hin ei berampu rawl hi ei hriet hlak am? Hre dingin ei nakawr hi ei daw hlak am? Pathien chu a ṭawnga a mi biek hlak a nih. Nakie ta, Job 33 chang 14-na, Pathien chun kawng hrang hrangin mihriem kuoma thu a hril hlak a ti ang khan, mihriemhai hi, Pathienin a beramhai hi a mi biek hlak a nih. A mi biekna rawl ngaia hre dingin ei lo inbuotsai ta hlak am? Ei la inbuotsai ngai naw a ni chun, thaw ro, vawisun nia inthok hin beram ei nina hin ei berampu rawl hre thei dingin inbuotsai thar ei tiu tiin, induthaw takin rawtna ka hung siem a nih. Lalpan a thu thienghlim ei hang tiem le ei hang hrilhai ei chan senga ta dingin mal mi sawm pek raw se.